Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz Cemal Taş o. Ma no bername de terteleyê Dêrsim ser o vindirê. Ti xêr amê, kek Cemal, sarî çiman ser amê. Aha. Veng çin yo, ti vengê xo kontrol bikerê. Belê. Gerek veng bêro, veng. Nika yeno, temaşekerdoyê erjayê, temam, wek ki şima zanî, 1937, 38 de, dewlet Dêrsim de yew jenosîd, yew qetlîyam viraşt. Tabî no qetlîyam tenê Dêrsim de nêame kerdiş. 1920 de Qoçgirî de dest ci kerd. Cuwa pê 1925 de Çewlîg, Diyarbekir û Dardmare de, 1930, 32 de Agirî de, Sason de, yanî hemen hemen heme Kurdistan de 20 ser dewlet verba kurdan jenosîd, qetlîyam viraştî. Qetlîyamê Dêrsimî zî qetlîyamo peyên bi. Seke yeno zanayîş, 4ê aşmê Gulan 1937 de, serektîya wezîrtîyê Tirkîye, Meclîsa Wezîrtîyanê yê Tirkîye yo qerar girot bi, no qerar Dêrsim ser o hereket amê kerden, yanî ordî xwu, leşkerê xwu şawit Dêrsim ser. La peynî 1937 de heme hemen zafê pîlê eşîranê Dêrsim amê tepiştiş. Seyîd Riza pa lajê xwu ya pa hewt tenana Xarpêt de ame dardkerdiş. Esas Dêrsim de hin yew quwet go verba dewlet sere wedaro, ancî dewlet de herb bikero, çinîye bi. La ancî zî 1938 de yew qetlîyamo gird dest ci kerd. Esas qetlîyam 1938 de ame viraşten. Birêz nuştox û cigêrayox Cemal Taş no derheq de zaf xebat kerda, bi serran o Dêrsim de gêreno, însanan de qisey keno û no qiseykerdiş xwu yo, no materyalê xwu arşîvê xwu de ardo pîyeser û kitabî zî nuştî no derheq de. No rid ra mi waşt ma no bername de Cemal Taş de tertelê Dêrsim ser o qisey bikerê. Birêz Cemal Taş, ez zana ti serranê newayên ra nat, yanî kirdkî, kirmanckî zî nusenî. Û no rid ra zî ez to pîroz kena, to rê spas kena. Verco ez bi to dest pê bikirî. Ti çend roj cuwa ver amê Duisburg de, no derheq de yew semîner da. Îta de yew çîgo to vatib, yanî mi de binê mend, to vatib ma wextigo xort bî, ma zanaynî ke Dêrsim de yew serewedartiş, yanî amo viraşten û ma zî tornê nê însanan, nê îsyankaran î. La esas mesela wina nîya, bajê ma pêhesey ke esas mesela wina nîya. Nika tarîhê to şexsî û binatê terteleyê Dêrsim de çi munasebet esto? No derheq de ti wazenî se vajî? Wes û war be birar, sano xêr û her keşî rê, nîyadoxanê ma rê, sêrkerdoxan rê. Raver vacî mînê ke binê, mexdurê ke binê zulmê zordara de ma şî binê hêt, rest heqeya xo, wertê Gulnur de bê. Ya naye ra di roj ra ravêr ez ama uca, Duisburg, uca de kî na mesela ma qesey kerdê. Vatena to ser na, îşte ma ke xort bîm, cênc bîme, ma rê, ma ke dewa xo ra, sukanê xo ra vecayîme, amayîme sukanê cêr, yanî sukanê pîla, sarê dormê ma, ma rê vatêne nî Dêrsimicî, îşte nî Alevî, nî Kurdî, nî Zazayî, nî nîya çi Hermenî, ama nîne îşte îsyankarî, nîne sare dardo û tima qarşî hukmat vecî. Coka nî îsyankarî, ma kî xo xo de, yanî nîya nînge ma her nêkonê dest, yanî ma tima nîya xo ra fetilîne, vatêne ya ma îşte nîya qarşî zalimkara de ma tima nîya sere darîme we, çok ronênayme. Ama ma bado ginayîm piro ke zalimkaran na îsyankerina ma aslında seba meşrutîyetî qetilkerden û kokardena ma ser nîya vato. Çike to ke hukmatî îsyan kerd, to ke qarşî dewletî vêca, dewletî vana ke, yanî qetil nîne munasib o yanî. Hatê adaletî ra, hatê hukmatî ra, hatê qanûn ra no nîya wo. To ke va ez îsyan, mi, yanî sere dardo we qarşî hukmat, qarşî dewletî. Kam beno bibo, kotî beno bibo, vanê dema nîne heq kerdo, muşteheq o nîna rê yanî. Cok ra na ma bado ginayîm piro ke tabî ma bado cêrayîm ya kokanê xo ser şîme doz fetelne ke, yanî kalikanê ma, pîyanê ma aslında sare nêdardo û heya çokî ronêno, çî qebul nêkerdo ama yanî qarşî hukmat hîn ebe organîze, yanî sare nêdardo û, yanî daîrê hukmat nêşî baskunî nêkerda, cayê nêvêsno, cayê nêrizno. Pekî no îsyan si beno, gereko îsyan ke bî, ebe organîza, ordî îsyan bibo, hênî o çekî îsyan bibê, îsyan organîze bo, pîya pîya qo berzo hukmat ser, berzo daîren hukmat ser, sêro eskerîya, sêro, mesela vajim kot daîrê hukmatî resmîyetî estê, resmî. To gerek serê yî ca tal kerê, mordemo bikisî, qetil bikerê ke vacî nîne sare dardo, ama çuyenîn çin o Dêrsim de yanî. Na, yanî hîkayeyê tu yo şexsî ra ma dest bikerê. Yanî tu çi munasebet tu yo enê jenosîd esto, enê jenosîd çi tesîr to ser o yanî viraşto şexsî? O keyê to? Yanî vacim ke serranê 60 de, yanî ez şîyo mekteb, vacim serra hotîne de mi mekteb şîya tirkî uca muso, ma ke wertê dewa xo de dêne wendene, ma xo tava ferqinde nêbîm, yanî nêginayîm piro. Çike zaf, ya dormê ma de maanê ma, mesela vacim şarî vatêne, 38 ser lawik vatêne, ama yî kokimî wertê xo de tima mobetî o 38 kerdêne. Îşte qal ardêne ra, bervêne, jivêne, ama ma o zaman doman bîm. Bado eke amayîm sukanê tebêr, mekteb day wendene, amayîm xo, mileto bîn nas kerd. Ma se kerd ke ma ra ber îtîqatî estê, ma ra ber kamîyê miletî esta. Ma se kerd ke ma rê va ke îşte nî nîyayê, tima ma çim ardêne ma ro, çim kerdêne girs. O zaman ma amayîm xo ke dema ma nîna ra nîme yanî. Nî ma xo ra nîvênenê, yanî nî vanê ke sima vatandaşê ma nîyê. Sima hem hatê, yanî kamîye ra, hem hatê mezheb û îtîqat ra, yanî ma ra nîyê. O zaman ma xo ra fîtêne dûr tima. O zaman ma ginayîm piro, eke amayîm tenê zanoxînî, serranê zanoxînî, o zaman ma dest kerd ci, kokimanê xo de mobet kerd ke mesela ma zaf mesela de xorî ya, zaf mesela de giran a, yanî o zaman ma dest kerd ci, hal û meselê kokimanê xo şîme, fekî gina ra qeyd kerd. Ma o zaman ferqindî bîme yanî, hên vac. Belê. Ez zana, yanî çend ser cuwa ver, texmîn kena ver cu Ewropa de dest ci kerd. Yew proje ame awankerdiş. Namê projeyê texmîn kena, yanî tarîhê Dêrsimê 37, 38 bi fekkî. O tu jî no proje de ca girot, xebat kerd. Wazenê binê behsê no proje bikere û tu çi kar kerd no proje de? Nika bira ravêr, nîya vacîme, yanî ez serranê neway de Estemol de Tunceler Derneği eştbî. A dernek de ma îdarecî bîm tabî. Bado Dersim name ra, namê Dersim ra jû perlo de ma vete. Dersim dergisi. Aye de mi ebe janê xo, yanî ebe zonê xo, mi kirmanckî, zazakî nusna. Mi ke uza de nusna, en zaf hem adet û terû Dersim ser, hem kî, yanî qesê verê lozine name ra jû 38 ser, yanî roportajê kokumu mi transkrîp kerdêne, yî nusnêne, yî yayın kerdî. Hên hên xeylê ser mi kokuma de qesey kerd. Na mesela zaf ebi hîra ma dost fetelna. Bado ez na mesela serê gurîya, tabî Dêrsimcîyê ma Ewropa de zaf dezgeyê xo estê, komelî estê. Yî kî uza de yîna kî xeylê na mesela ser zaf nusnênê. Yine uza de Avrupa Dêrsim Dernekleri Federasyonu esto, yanî ebe FDG vanê. Yine uza de Dersim 37-38 Sözlü Tarih Projesi name ra jû proje, yanî nê ro. A proje de ez kî Tirkîya ra wasta berda, ez kî kota ci, temsîlkarê Tirkîya bîyo. Yanî en sifte tabî kî a proje de, yanî hatê akademîkî ra akademîsyenê ma eştbî, yine danoxinî kerdinî, Profesor Doktor Şükrü Aslan eştbî, îşte Mehmet Yıldız eştbî sosyolog, yanî Şükrü Hoca sosyolog, jû kî tarîx profesorî, onca Amerîka ra, Clark Üniversitesi ra ama, yanî ma pêro ebe înan a jû a proje viraste. En sifte ma a proje de, yanî hatê Taner Akçam bî, a proje ser ma ebe metodolojî, ebe metod, yanî vanê uluslararası standart vanê ya, a standart jû proje ma viraste, hem Ewropa de hem Tirkîya de nêjdî 50 ten kokuma de, yanî hatê Ewropa de tê roportaj kerdbî. Nêjdî 300 ten kî ma hatê Tirkîya de, sukanê Tirkîya de, yanî hem hatê welatanê ma de hem kî welatanê cêr de ma fetileyme. Çika ta mordemê ma îşte 38 ra tepîya peyser nêcirê ya, yanî yê ke 37, 38 de surgunê sukanê cêr kerdê xerb, xerb ra nêcirê ya, hona î ca de eştbî, ma înan ra fetilem. Bado yê ke ebe goçerîya şîyê, onca yî eştbî, ma xeylê tene de qesî kerd. Wertê yîna de, yanî mi wertê 35 tene ra 290 ten de mi roportaj kerd xo ra. Yanî en zaf mi tê roportaj kerd. Tabî a proje bado qeydî, 2010 de ma dest kerd zî. Hata 2014 dewam kerd. Uza ra tepê yine ma teşlîmê îna kerd, nika yîna derî vîdeoyî, yî nika uza de gerek yine, yanî unîversîte ya kî vacim akademî, cayê henena gerek bidê ke milet o ke xo rê, yanî wazeno derheqê xo esto, alaqa xo esta, gerek sêr qayt bê, binusnê, vacim yê ke projenê xo, doktora xo kenê, tez nusnenê, a mesela ser, gerek o, yanî xizmete yine de bi. Ma coka în kerd, yanî coka viraste. Yanî şima esas malzeme, materyal da arîye, sey yo arşîv yanî şima kerd hedre. Kamigo biwazo na mesela ser o hetê psîkolojîk ra, hetê sosyolojîk ra, hetê tarîx ra bixebito, eşkeno no malzeme bişoxilno. Mi tam fehm nêkerd la na o malzeme ho, yanî kam ca do, kam bajar do, kam dezge do? Helbet, helbet. Ama a proje gerek o, ma nêt kerdbî ke, yanî mesela yê ke qir kerdî, mexdûr, yanî yê ke şî, yê danoxa de ma qesî kerd, ama gerek o hem domanan yine de qesey bikerdêne, î biqedêne, bado tornan îna de biqedêne ke, yanî, seke to vana hatê psîkolojî ra, hatê çîyê bînî ra mesela, na mesela hona yê sisonê ser, îna de tesîrê xo çik o, gerek o doz bîyêne. Ma proje ke qedîye, tabî rapora proje gurete de. A proje de vacim çend tena de qesî kerdo, çend ten camîkî, çend ten camordî, serrî nîne çiqa yê, kamcîn aşîr ra yê, yanî kamcîn suka de tey mobet kerdo, janê nîne esas çik o, kamcîn jana îşte nîne mobet kerdo. Yanî mesela dirbetî yê roza ser o estê çinê, ya kî surgunî dîye nêdîye, binê meyto ra xelişî nêxelişî, çonanîn ser ma îstatîstîk viraşte elbette yanî. Belê, tu heme, yanî kesiko tu têde qise kerd mîyanê înan de, yanî kesiko, yanî bi çek girewtibi verba o, ma vaj, xo ver dabi, estbî mutlaka. Ya. Peki nê aqibetê înan, yanî ceza werdibî, verra dîyayîbî, amebî surgin kerden, yanî yêko hepisxanan de mendî û cuwa pê zî amê verradayîş, zaf ê amê verra gelo? Yanî nêvacîme, yînanê ke belka satena nîya tenî cêr ra cî mesela, o zaman nîyadoxê ma daha rindek sonî ser. Yanî wexto ke hereket hona nêbîyo, vacim 35 de qanûnê Tuncelî vecîno. A qanûn, yanî Tuncelî kenê suke yanî, daha raver Tuncelî suke nîya. Uza ra tepîya şindorê uzayî belî kenê. Vacim, vanê ke îşte uza de jü valî tayînê uzayî kenê. No valî, no valî yanî suke, hem valî a suk o, hem reîsê belediye a suk o, hemî kî hakimê uza yo, hemî kî savcî uza yo, hemî kî askerî, hata askerî en pîl o. Yanî mesela kor general rütbesi de jü valî, Abdullah Alpdoğan, îşte rusnenê uza, ama daha raver Tuncelî de yanî resmî daîre çin ê, zaf hukmat, hukmê xo çin o, î Xerpit de, yanî Elîjîz de vîlayet virazanê, uza de vindeno. Bado, yanî aşîretanê Dêrsim de î planê ma pêro dawet keno, yîna de qesî keno, vano sima ke bêrê çekanê xo ra ver teslîm kerê, îşte bêrê ma rê Rawulaxa de bigurê, bêrê îşte Qişla de bigurê, Pirda de bigurê, ma bado îşte sima vatandaşê ma yê, ma nufus dayîm sima, ma sima rê medenîyet dayîm. Yanî medenîyeto ke anê çik o, vanê ma sima rê îşte xestexana virazîme, mektebo virazeme, coka sima gereko raver çekanê xo teslîm kerê. Yanî zafirê xo ra înam kenê, çekanê xo teslîm kenê. Bado hata 37, a di serr hem raa virazenê, hem sarê Dêrsimî raa de gurno, hem pirda virazenê, hem qisla virazenê, vacim hem adalet sarayî virazenê, hem camî virazenê, her çî virazenê. Seke kotî uza, o zaman çekuk top kenê. Nare kî planê uzayî rê vanê, yanî ileri gelen vanê ya, yanî. Belê, belê. Ağalero. Ma Zazakî ya ma het vanê giragîr. Giragîr, he, yine wazenê nare kî. Evet. Yanî tayê vanê, tabî ma dest de, yanî mordîsî yine çin o çend tenî, tayê vanê 37 tenî, 37 tenî, tayê vanê 72 tenî. Wertî nîna de tabî xora fotoğraf esto, Xarpit de, hanî adliye de, zê tîyatro uza de jü mekemî kerdo. Uza de xora fotoğraf da esto, pêro uza yê. Hên asano ke 30 ra zêd o tabî yanî. Ama uza de, wertî nîna de hewt tene îdam kenê, î hewt tene ra ber îyê ke vacim 15 tene, îdam qerarî ci rê vecîno ama serrê xo girş ê, coka kenê, yanî ömür boyu hapis tirkî de vanê. Belê. Î bînî ke pêro pîya rusnenê sukanê cêr, pêro rusnenê xepisxane, yanî ama kes peyser weş çê nêsono yanî. Kamcîn kot de merdo, kamcîn mezela xo kot de ra, kamcîn hapisxane de key merdo, hatê uza ra qe zanayîna keş çin a, tawa çin o, malumat çin o. Wertê yîna de, yî hawt tena axlere de, îşte, Kurêsu ra, yanî aşîra Kurêsu ra Hesenê Îbrahîmê Qij esto, jû kî Husênê Seydî esto, nî hurmina pîlê Kurêsunê, nînê hurminê erzanê dare. Aşîra Demenu ra di tenê estê, yîna jû Alîyê Mirzê Silê Hêm vanê, jû kî Hesenê Civral Axayê Arêkî vanê. Xora Civral Axayê Arêkî axayê aşîra Demenun o. Lacê yî yo Hesen. Jû kî aşîra Usuvu ra Findiq Axa esto. Findiq Axayî erzenê dare, pîyê yî Qemer Axayî kî rusnenê Bolu hepisxanesî. Aşîra Avasu ra kî lacê Seyîd Rizayî Huseyîn esto. Yî erzenê dare, jû kî Seyîd Rizayî erzenê dare. Hem yîyê ke estê dare, hem yîyê ke estê rusnê xepis. Heqa yîne qe malumat çin o. Nî mordemê ke to vana ma, sata bîne to pers kerd ya. Nîne ra tepîya, 37 ra tepîya, nare kî 38 êno. Milet rê vanê yê ke ma, îşte milet berd, axlerê sima eşt dare, est xapis, êndî metersê, narik bêrê teslîm bê, sima beyme sukanê cêr de, îşte milk dayme sima, bono dayme sima, tayê qan benê sonê mesela, en zaf aşîra Demenu ra, aşîra Heyderu ra, mesela yê ke teslîm benê, yîne benê fekê çemo de pêrune qir kenê. Eke nî qir kerdî, tabî milet terseno, yê ke hona nêkotê dest, yê tepe xo rê remenê ko. Yanî malê xo, duarê xo, domononê xo, her çîyê xo cênê vecînê ko ke eme mebo. Yanî dest bikê. Hatê Qozo de mesela, tek jû hatê Qozo de, Qozu hatê Xozat de erzenê qereqolê Amutka ser. Yanî na milet ke qir kerd, jû kî di hata de zaf îsteganê kote kenê. Nî hem hatê Dêsim de hem hatê Şixhesenu de. Yanî hem Ovacovo de hem kî hatê Mamike ra dot, mesela vajim Saxşag esto, uza de qereqolê Masura esto Ovacovo de, jû kî qereqolê Saxşag esto, uza askerê yî qereqol sonê dewa de zaf îsteganê kote kenê miletî rê, qesanê kote vanê. O zaman uza de hem a hat, hem a hat de di hîrê cenderme kîsenînî yanî. Ama hukmat vano ke nîne îşte pird rê vêsnê, tam na heşta ke vêrde ra aslında 21 Martî bî, yanî heşt ra ravêr. Hukmat vano ke mexsus yîne tam waxtê Newroj de. Ama hên aseno ke hukmat her hukmat hata de kî aslında provokasyon kerdo. Yanî nî çî nenî kerdo ke nî zanê yanî mesela nî hatê namusê xo ser ra zaf barîyê, îşte veng vezenê, ma kî vang nîne îsyan kerd. A mesela de kî tabî Demeno û Heyderano erzenê qereqolê, Sahar qereqolî vanê na hatê Pirdê Paxte. Aşir ke peyser yena Pirdê Gaxmut Köprüsü vanê, na nêzdî Pirdê Pax vanê, uza vêsnenê ya a pird, a vecînê ko, uza ra dot. Êndî sonê konê tê, yê ke konê dest qir benê, yê ke vecînê ko aslında çekê têya aslında yî xeleşînê mesela hata serra 1047, hata a serre emin de manê, ko de manê, xora 45 de kî efe vecîna, vanê yê ke ko der ê, yê ke qaçax î, yanî yî bêrê teslîm ê, yîna rê êndî ni kistene esta, ni hepis esto. Ta xeylê kî mesela ebe belgeyanê hukmat, hukmat vano ke resmî belge ya, vanê ke îşte ma 13106 mordem çisto, hendî ke ma surgunê sukanê cêr kerdo. Tabî yê ke sonê uza, sukanê cêr, zaf Dêrsimij yanî benê sukanê cêr ama yîna ra na bado ta peyser cêrenê ya 47 ra tepîya yîna rê onca peyser qanûn vecenê, yanî înê ke wazenê ke peyser sêrê Dêrsim. Tayê sonê, tayê manê tabî, ama nika sukanê cêr de Anadolî, her suka Anadolî de Dêrsimicî estê aslında yanî. Belê, tabî heme pêser nînê, yanî her wext wina yo. Ê ku şinî surgin, ê ku welatê xwu terk kenê, şinî, yanî xerîbîye, wext ku firsat vînenê, tayê tepîya yenê, ema her wext helbet kî tayê uca de manenê. Gelo ma, yanî ena mesela zaf ameya munaqaşakerdiş, ameya qalkerdiş, la ti, yanî no qetlîam akerde yo, no jenosîd akerde yo, sebebî ma heme zanê. Ama ancî zî ti hetê xwu ra sinî, ma vaj, anî ziwan, sinî şirove kenî, sinî, çira yanî yo dewlet wina vatandaşanê xwu ma vaj, yanî hemwelatîyanê xwu wina qetil kena? Ya. Nika zaf derg mekirî ama na mesela aslında wextê Osmanlı ra yena, wextê Osmanlı de kî mabênê Dêrsimizan ve mabênê Osmanlıya zaf rind nîyo. Yanî hata vacim ke Şah İsmail bi Yavuz a ke konê tê, uza ra nat hatê mezheb ser kî tenê mabên de a dawa dewam kena hata serranê peyna. Osmanlı tima erzeno Dêrsim ser. Wazeno ke î boyna bicir, yanî hem berzo dînê xo, ber dînê xo ser, bero îtîqatê xo ser, bero kamîya xo ser. Dêrsimij naye qebul nêkenê elbet. Ama bado eke ameyim Cumhuriyet, Cumhuriyet ke yanî sanîya pê, mesela na Çanakkale çand ra bizi, hata îşte Adapazarı, Düzce, Konya, hata Yozgat nî yovajî estê. Mesela yî sere daranê wi, hukmat yîne mesela qir keno. Dêrsimij o zaman vanê ke dema ke no na cumhuriyete vanê zê Osmanlı, yanî mezheb ser, tek mezheb ser, yanî nêsanîya pê. Nî dema ke, yanî Hermenîya rê, Katolîga rê, yanî ya Hrîstîyana rê, ya yê ke Alevî yîna rê, yanî yîna rê jû şemsîya, zê şemsîya cumhuriyet a, pêroyîne cêna benê perranê xo. Ama ravêr hên mikenîm, fakat wexto ke cumhuriyetê sanî pê, sêkenê ke seke tu sata bîne va mesela, yanî xora 15ine de Hermenî halê kerdî. Ama bado kî îşte eke ama 21, îşte Qoçgirî 26, 25, Zazay, Paloyî, eke amay 26ine onca hereketê Qoco esto, enê 30 erzenê Pulumurîye ser, erzenê, mesela vajim ke Zîlan ser, bado kî erzenê Dêrsim ser, ama bado kî Dêrsim de kî Alevî, Malevî, Hermenî, Mermenî pêro îne uza o wext qir kenê. Ama eke amayim serranê 50î kî rêsê kena ke, yanî yê ke Musluman nîyê, kam ke esto ha Îstanbul, Îstanbul de tu zana pêro, yanî tol kerd, pêro rusnayî, çîşt mal mulkî yîne pêro dest na ser. Yanî na dewlete, dewleta, yanî ulus dewlet vanê ya, tekçî ya. Belê. Vanê ke ma tek, dînê ma tek o, juanê ma tek o, îtîqatê ma tek o, bayraxa ma tek a. Yanî Sunnî, Îslam, Musluman, Tirk nîra ber ke qe çî qebul nîkî. Ma ra ber kam ke bî, Tirk ra ber yanî. Tirk ra ber, belê, seba ma kes çin o. Nî projeyî pêro tek bi tek ebe plan proje hata îro ard. Aslında polîtîka dewlete nêwa yanî tekçî ya. Xora ber qe kes nas nîkena yanî. Belê, tu saha de yanî zaf xebat kerd, to va yanî tu zaf roportaj kerdî, nizdî 290 kesan de falan qisey kerd. Yanî nê însan se vanî, çîyo enteresan ke tu nê roportajan de raşt ameyê, çîyo tu rê, tu vajî mi rê muhîm o, eger esto ma wazenê to ra goşdarî bikerê. Yanî Jü qesa de Afrika esta, vano ke, yanî, vano, yanî hal û hêkat û mesela şêr, şêra key ke vano, yanî, sayda nusnê, vano î sayd boyna heqlî vecînê. Yanî mordemo ke bêro binê, îşte biwazo ke şêro çîyê biciro, yanî, vaj her kes fam kerd ne ke şî ser, yanî ez se vana. Belê, belê. Yanî, ez texmîn ken vanî, heta yanî Seydiwan hîkaye xwu, yanî Seydiwan binuso, argweş o, argweş tim neheq o yanî îşte. Ya, o ko, yanî o ko yeno seydkerden, o tim neheq o. Ya, ma coka yînanê ke ma qetil kerdîn, tarîxê ma yîna nusna, yîne virast. Ama yanî yê ke mexdûr ê, yînanê ke dîyo, fekê yînan ra to ke gos na ser, tabî, hatê belge vanê ya, belge, îşte vesîqa, vesîqa ke bîyê, na vesîqa xora hatê resmîyet ra îşt bî. Ama hatê, yanî hatê mexdûr ra çinê bîyê. Belê. Coka eke ma qeyd nêkerdêne ke bêke bîyêne vînd şîyêne. Ama ma nika se kerdî? Ma vayîm ke, yanî milet jû de ke qesî kerd, tu kamcî aşîr ra bîya, namê tu çik bî, tu çi dî, î pêrune qesî keno, kot de sima bê kişt, sima çend tên bî, çend tên vacim cinî bî, çend tên doman bî, çend tên canikî bî, kam sima bêrd, sima bêrd, sima çay bêrd, yanî sima çi zanê, sima çay bêrd. Vanê î pêro kurênda xo vanê. Yanî a döre ra kamcî qul eşt bîyo, kam bî, namê yînî çik bî, vajim kamcîn aşîr ra bî, serrê xo çiqa bî, namê xo çik bî, tek bi tek nusnên vajim. Belê. Hemî ki jü îşaret uza de kêm ci ki xo vira mebo. Yanî nika zî a navîgasyon, vajim ki jü îşaret uza de nayim ro, haritalandırma kêmî. To ki nika na bilgisayar de, ekran de vajim ki ma, na harita ma ki tu dî, tu dest nana uza ro, web sayfası ki virajîme. Belê. Tu dest nana uza ro, vajim a dest ki tu na pro, a kamcîn pençere ki bîya, a uza xurînda kuya kistena. Tu uza de êndî, vajim ki heta asayîş ra, yanî vîdeo va bo, veng bo, şuarî bê, nustene bo, qesey bo, a noxta ser. Vajim a noxta de çend tên mordemay ku qesey kerdo, seba uzay se vato, hem heta resmîyetî ra, hem hatê mexdura ra, hatê muhalîfa ra yanî. Belê. Çi esto, çi çin o, tu uza de pêrune vênena. Key ke wast ke tu şêrê a noxta ser kî, aynî zî navîgasyon, tu a harita, a adres, tu bena hurîne uzayî. Nîya virajîyeme ke uza de vîn mebo, xo vira mebo, çay xo vira mebo. Yanî na ra têpes qomê dîna bizanê ke jü welatê de jü milet ke tayê miletî bîn rê heqsizîye kerde, zulm kerd, bizano ke peynîye de nîya derd kulê nîyanî nênê meydan. Yanî milet nîya dirbetin o, na Tirkîye de milet çay jubin ra hast nîyo, çike nî meselî hata nika keş tirî nêardê. Yanî yüzleşme vanê ya, uza na nêkerda. Hona keş jubin rê helalîya xo jubin ra nêgirota. Eke nîya nêbî, o zaman haştî nêbena wertê însan de, wertê qoma de. Evet. Ma gereko jubin ra hast bîme. Na haştîye se bena, ama to se kena ke no zîhnîyet êro vano ke eke ma rind kerd vanê, ma rind ke no kerd, eke êro ma onca keyme vanê. Hendo ke hona nê na noxta de yanî, hona na zîhnîyet de, o zaman ma se birayînê keyme sima de yanî o zaman. Gereko yanî suc û qîbet, suc û qîbetî tu yo. Mexdur ez a, ez destê xo derg kena to, vana ke ya destê xo bide, ma na ra tîpe omed bîm, qenê domanê ma jubin de serê moncê. Gijikî jubin de pêmecê, yaxî jubin pêmecê, jubin mekisê, jubin medaznê. Ama na hukmat, na zîhnîyet, de na dewlete hona xora ma rê nê, yanî xora Dêrsim rê nê. Seke sata bîn mi to rê va ya. Yanî Hermenîya rê nîya wa, ya jî vacim Kurda rê nîya wa, Zaza rê nîya wa, î qomanê bîna rê nîya wa, janê yînî, yanî kena tometî, îtîqatê yînî kena tometî, ê kam esto, yanî ê Suryanîye çin o, vacim ê Ruma çin o, hatê Abaza çin o, kam beno bibo, yanî na zaf milet esto na welat de. Ama Tirko ra ber heqa de keş çin a. Eke nîya nêbî, tabî kî boyna na dewlete wertê dewletanê dîna de her keşî bena bî îtîbar. Îtîbarê xo çin o, çayê çin o, hem roza ser emin ra quwet ra gina waro, hem kî ewro vînîm îşte miletê ma pêro tengî dir o, yanî yê ke feqir fiqarî pêro zergi zergi dir o, yanî pêro dirbetînê ona, dirbetê xo ona wes nêbî. Eke nîya bî, hatê psîkolojî rek, hatê zerrek, san hast nêbeno tabî jubina yanî. Belê, çiko ti vanî, yanî zaf muhîm ê, ez wazena çend qisey bikî no derheq de. Ya yewin o mesela hesab perskerdiş, mesela xo vîra nêkerdiş zaf yanî muhîm a. Çi heyf ke yanî Tirkîye de, belkî heme dinya de yîna yo qal esta, vanê însan, zafê însanan bi hafizayê, warê hafizayê masîyan o. Yanî mase zaf lez çî xo vîra keno. Çi heyf ke yanî tay civat, tay cematî, tay şarî zî lez çî xo vîra kenî. Semedê ko hesab nîno pers kerden, o yeno xo vîra kerden, dewlet, hukimdar û zalim her wext nê qetlîamûn, nê jenosîdûn romnenî, çi heyf ke. Yanî vanî, tabî raşta zura merdim, ez kesî nizana, ama vanî Hîtler vato, Tirkan Ermenî qetil kerdî, nika kam ano xo vîr? Ma zî ewro Yahudîyan qetil kenî, siba bîr yeno vîrkerdiş. Yanî wextigo hesabê nê qetlîaman, nê jenosîdan dinya de nêro pers kerden, nê dom kenî. Yanî çi heyf ke ramenê nê qetlîam. O yuna çî, mesela ti vanî no dewlet tekçî ya. No derheq de yo xebatê doktora ê Fuat Dündar esta, sey kitab zî vecîyaya. Türkiye, bi tirkî Türkiye Cumhuriyeti'nin Şifreleri. Yanî uca de zaf akerde, yanî bi belgeyan, yanî yeno îspat kerden ke ta 1900 ra, wext Îttihat Terakî ra yo polîtîkaya dewlet esta. Wazena no erd, na cografya de yo tek milet ra yo dewlet awan bikero. O ê ku bisilman nê, înan qetil bikero. Yanî ê ku bisilmanî asîmîle bikero. Eger verba asîmîle vecîyayî, asîmîle nêbî, înan zî qetil bikero. Yanî Ermenî û Suryanî û Rum Pontus de qetil kerdî. O Ege de, Marmara de. O Kurd zî, yanî ê ku eşkay, îna, yanî ewnîyay ki nişkena hemîyan asîmîle bikero, bi qetilkerdiş û bi surgînkerdiş û bi polîtîkaya asîmîlekerdiş heta nika rumnena, çi heyf ke. Belê, ma biyeme yo, yanî yew persa bîn ez pers bikerî, ma hela bîn pers kerd ama yanî wina yeno vaten, vaten nîyo, nuştekî zî esto, belgeyî zî estî. 1937 de, penî 37 de, Înönü vato, yanî Dersim de ma pîlê înan dard kerdî, ma çek top kerdo, nika verba ma yo sarewedartiş çin yo. Yanî bes o. Mustafa Kemal vato nê, ma gereka na mesela temel ra, kuek ra hal bikerê. O Mustafa Kemal Înönü wazîfe ra giroto, Celal Bayar ardo wazîfe. O 38 de qetlîam yanî dom kerdo. Tabî tayê polemîk bo zî, tayê çepgirî ma zî her wext Mustafa Kemal danê yew koşe yanî. Mustafa Kemal vûnî bêsuc o, niweş bi, xebereyî çin ya falan. No derheq de wazenî yanî se vacî, yo qalê tu esta no derheq de? Bira, bira nika yanî domanê sawî nîme êndî, şukur ke êndî tenê mejgê ma bîyo ya, çimê ma vênenê, gosê ma hesnenê, fekê ma îşte qesa vano. Yanî êndî kes domana nêxapneno vacim. Çike jû hukmat ke bî, jû dewlete ke bî, na karê dewlete kerda. Yanî nîya mordemo ser estenê. Ya, îşte Atatürk ser estenê, İnönü ser estenê, Fevzi Çakmak ser estenê. Aslında dewlete, wazena ke dewlete bonc ra kinar, yanî a pak vecî, yanî deftera a, hemen hemen pelga yîne sipî bo. Qe taba tî memano. Vacim berzî Mustafa Kemal ser, şimdi ser o werînîm vacim ya Mustafa Kemal nîweş bî, xebera xo çinî bî, îşte Bayer na kerde, İnönü kerde. Nî qesê ke to vat pêro raşt ê. Ebe darbe 37 de qezetena o wextî ke sêr kir, her kes vêneno. İnönü büyük şef, ben îstîfa kerd. Aslında îstîfa nêkerdo. Îşte Baba Ali de qezetî nusnenê ke Ankara de, Ankara ra guroto yanî. Tabii ki Bayar Arser. Ama na mesela de a wext kam ke bîyo, na, yanî mamurê dewlete Cumhur Reîsî ra bici, parlamento yîna de çendîn bakanî estê, çendîn milletvekilî estê, wertê eskereyî de generalê en zor, yanî genelkurmay ra bici, hata cêr kam ke esto, yînanê ke qerar de, emrê xo esto, pêro sucê qîmetê xo pêronî ke esto. Pêro sucê qîmetê pêronî ke esto. Yê ke şîyê uca de a karê kerda, sucê qîmetê yîna ke esto, eskerî esto. Ama vacîm yê vana, yanî emir qulî yê, vacîm ke. Neyse, zor a şî. Ama yanî însan ke tenê na mesela nîya tenê vîç ra pus ke kot werte, aslında vênena ke î mordemê qetilkar, mordemê dijd, mordemê mijewîr, mordemê kam ke koto hepis, a mesela raver pêrune hepisxane ra verdana ra pêrune rusnenê za ma kenê. Yanî îşkenceyê henîn, ebe îzrabo henîn, sitamo henîn do ke miletê ma ke însan milet însanlığına xo ra ar keno. Nika, yanî na dewlete de kî, eke dewam kerdene esta, dewlete de kî eke, o wext kam suclu bîyo, ewro nîyê ke nika ser, nî ke ewro suclu yê. Çike kam ke na, yanî kokerdene ser, kot de beno bibo. Dîna de nika hêna. Mesela, îşte, tu sona Ewropa de, sona jû suke, to ke uca de vacê, îşte, Nazî heqlî yê, vat tu erzenê hepisê, nîyo? Çike Belê, tabii, tabii. Tu jû suclu, jû qîmetkar kena pak. Yanî emin qîmetî ser ra cêna. Nika ma de kî, yînanê ke veng nêkerdo, yînanê ke naye zanê, oncak bizanê ke, yanî, bizanê, nêzanê. Eke vacê ke ya uca de îşte suc qîmetê dewlete çin o, ya yî nêbîyo, nu nêbo, o kî qîmet, o kî suçlu yo. Yanî isterse a qanun de ya da a resmîyet de kara xo bibo nêbo, isterse bigurîyo nêgurîyo. Yanî yînanê ke nika medya de, yê ke nika nusnenê, yînanê ke seba yîne polîtîka kenê, yînanê ke yanî nustoxê xo, dozkerdoxê xo, hekîmê xo, wekîlê xo, kamê xo ke esto, Tirkîya de nika ke vacê na zîhnîyet ser vacê ke na dewlete çîyo nêkerdo, yî pêro suçlu yî. Çike eke na dewlete dewamkerdene esta, gereko suco ke 100 serrî ya da 85 serrî ra ver na dewlete kerdo, o suc ewro ê na dewlet o. Gereko nî onca a suc qîmetê xo, yanî bêrê mehkemî kerê xo de. Ma de bêrê tepîya bêrê werê. Kamî de ke ame ware, kamî de ke zulm kerdo, kamî de ke heqsizîye kerda, gereko efa xo yîna ra biwazê ke, vacim ke tamam, yanî ma na ra tepîya tamam o wext o kerdo, merdo şîyo binê her, êndî kes eminî nêonceno. Ama hên nîyo. Ewro Cumhur rejî, ewro aynî Cumhur rejî a ser hem yek suc qîmetê xo esto. Tabii, yanî çi de mesela, Almanya Hitler ra pê, yanî îktîdar bedilya, îktîdaro newe waharê kerdinanê Hitler nivêjeno. O her wext ma televîzyonanê dewlet de ew çîyanê ew çî kerdinê ki Hitler kerdê, kerdinê xirab, qetilkerdişê Yahudîyan an jî çîyanê bînan ma vînenê yanî, yenî yanî ramyajnayîş. Lakin ti Tirkîye de dewlet resmî kanal yo dewlet de, yo televîzyon dewlet de, çi yanî ti no qetlîam Dêrsim ib, Zîlan ib, Palî ib, Bîçar ib ti nivînên. Yanî Eger hala dewlet a polîtîka ser o şina. Yanî hala heta nika dewlet nivato ma a polîtîka terk kerda, an zî ma uca ra xwu qerfino û ma newe yo cumhurîyetî. O cumhurîyet niha rumeno, hem zî bi nê serranê peyînan hêna zaf zeliqeyê bendî o cumhurîyetan. O rid ra tabî kî helbet, yanî raşt vanî. Yewna çî ez pers bikerî, ma yavaş yavaş ame peynî bernameyî. Yanî na serranê peyînan de ma tay cayan de wanenî, yanî çiqas rast o ez sera sed emîn nîya, ama vanê, lakin raştî aysena tede. Yanî ez texmîn kena gorê vînayê mi raşt o. Mustafa Kemal Xarpêt de Seyîd Rizayî de qisey kerdo. Çunkî yanî tarîhî, hetê tarîhîya zaf akerde o ku Mustafa Kemal a şo Xarpêt de bîyo. Yanî o vanê Seyîd Rizayî de qisey kerdo, heta Seyîd Rizayî ra vato, "Efê xo biwaze, ez to ef kena." Seyîd Rizayî zî vato, "Mi tuay nêkerdo ez, yanî ef biwazî." Heta a qala ga vanê, yanî ma aqil mi niresa dek û dolabanê şima, wa no mi rê derd bo, ez zî to ver sarê xo ro nana, wa no zî to rê derd bo. Vanê uca de Mustafa Kemal ra vato. No derheq de ti çi zanî, yanî ti wazî eşkên se vajî? Bira Seyîdxan, gegane înternet de problem bî, vengê to birîya ama ez na bado tenê şîyo ser, omid ken ke rind mi şîyo ser yanî. Nika cawo ke Seyîd Riza esto dare, ci rê vanê Boğda Meydanı, yanî uza de genim roşîyê, coka ra Boğda Meydanı Xarpêt yo. Mesela İhsan Sabri Çağlayangil o zaman Emniyet Müdürü, İl Emniyet Müdürü Melîtî yo. Î Melîtî ra rusneno Xarpêt ke sêro tidarik bivêno ke, yanî îşte Mustafa Kemal yeno uca, o be xo xo feka vano tabî. Mustafa Kemal yeno uca, îşte uca de 6000 vano, tuman sipî amê pêser ke îşte belkî efa xo wazanê, ata, yanî Seyîd Rizayî ef bikerê falan. Nika ez nîya vajî, ez şîya uca. A cawo ke yê hepis der ê mi uca dî. Cawo ke estê dare uca mi dî. To ke game bimorê, yanî 50 game hende esta. Çike na, vajîm ke na apartman, vajîm ke na apartmanê ma, îşte vajîm cawo ke ez têya hepisxane bo, a verê çêberî kî cawo ke fîtê dare uca bo. İhsan Çağlayangil vano ke, vano mi ke, ma ke niştîm cîpe, vano Seyîd Rizayî mi ra pers kerd, va ke to Anqara ra ama mi fîna dare. Yanî yê ke ame mi fînê dare, îna ra to jû, îna ra jû ya. Vano o yîk va ke, zobîna kî vano ke a pesê vano, ma şimî vano, dukan bi dukan fetîlen vano, jû fötr şapka fetîlen, fötr şapka. Belê, belê. Nika tabî ez mesela pers kena, vana yew mordemê ke berê darê fî, yanî çar ci rê fötr şapka ser o sêr kero. Ya mordemo ke benê fînê dare hewt tenî, yanî yin araba nînê araba ro, cîpe ro, ta tek Seyîd Riza tek têna no araba ro. Mesela da ra ver eke fotoğrafî estê, mi sima ra rusna, îna de rusna Xarpêt. Xarpêt de mesela vajim ke, eke berê cayê nanê cemser o hên benê, yanî peyde nanê piro, piro pîya benê. Belê. A san çay Seyîd Riza têna berd. Jû kî jû îstîxbarat subayî esto, Mehmet Ali Dağdeviren, na di-hîrê serre ravêr merd, Konya de ma şîm, tey roportaj kerd. O vano ke Mustafa Kemal ke ebe trene ama Xarpêt vano, mi ve vano Abdullah Alpdoğan'a pîya şîm huzur vano, yê vano Abdullah Alpdoğan'a pers kerd Atatürk, va ke, dawa nî ileri gelenê Dêrsim se bîyê, nî ağlero se bîyê, vano yîk ne destê xo fît jumîn ra va ke, efendim îşte mehkeme xo hona dewam keno, vano uca de va ke derhal na kar ewro biqedîne. Vano ma şîm heme, ma şîm fît dare. Yanî na mesela hîna sena ke, Yînanê ke vanê, yanî Atatürk nîyes bîyo, Atatürk nêdo çîyê xo çinê bi, ma Atatürk nîyes bi, ça nîşt tren şî Diyarbakır. Diyarbakır ra peyser ama Xarpit, uza ra şî Pertage, şî Singeç Köprüsü kerd ya, şî Pertage de halka evî kerd ya. Uza ra tepîya, ya ki vacim ke ya eke nêwazeno Seyîd Rizayî mevêno, çay a rozu sono, yanî île de trena xo beno Xarpit de vindarneno, uza de hegle keno. Va ravêro şêro Diyarbakır o zaman. Yanî hata uza amo, uza de qefilîyo. Tabî nî mesele to ke pêro ard têlewê, to ke nî pêro ard têlewê, to wazena ke helbet ke şîyo dîyo yanî, ma hênî zanîm tabî. Belê, spas, yanî to a mesela, çi merdimî, memurî îstîxbarat, to îta eşkera kerd, o zaf muhîm bi. Mi zî tay cayan de wendibi yo subayê îstîxbarat wina yo çî vato. Demek ki nika yanî zaf baş bi ku tu nameyî va û îta de ard ziwan û mi rê yo înformasyono, agatarîya zaf muhîm bî. Belê ma hem hame amê penî bernameyê xo, çigo wazenî zêde bikerî, çigo wazenî vajî, eger esto kerem bikerî. Reyna vaze xêrê xo, ez nêşo ser. Ya, mi va ma hemen amê peynî bernameyî. Eger tu wazenî çigo tu ma kêm verda, çigo tu wazenî vajî, îlave bikerî, an jî qala xo ya peyîn kerem bikerî. Ma se vajî, vajî ke xo rê umut kêm ke nare tepîya xo ra ma rê nê, yanî çar kosê dîna de kotî beno bibo, zulm, zalimkaro mazluma ra dûr şêro. Mazlum tima her ca de servezîr bi, serfîraz bi, haştîya, bi serbeştîya xo, weşîya xo biramê, milet yî zorbaza ra raxeleşo îsala, ama ma gereko na derheq de gereko na heqe de tenê dest berjim xo, qeret bikirîm ke xo vira mekîmî, nare tepîya ma rê zulm û nîyanên mebo, tenêk berîm xo, yanî xo bizanîme. Heq sima ra rajî bo, wes û war bî, emîgê kam ke vêrdo ra, wes û war bo, berxudar bo. Nare tepe îsala onca nî rozanê nîyanîna de yemî tilê, onca movet kîmî, ti ke dîna êndî bîya qiçkek, zê verê nîyo, înanê ke teber ra, vajim ke dugelanê teber der ê, gereko qomê ma yê Tirkîye ke nika zaf tenge der ê, gereko çimî gina bê, gosî gina bê, fekî gina bê, qelema destî gina bê, can weşîya sima wazim. Spas kena. Yew çîyo mi verco vernî de pers bikerdayne mend nika, to tabî no xebatê xo sey kitab zî çap kerdî. Wazî navê nê kitabanê xo vacî wa temaşekerdoxî ma belkî nê kitaban yanî peyda bikerî biwenî. Yanî Kirmanckî de, Tirkî de, Kirmanckî yê ke Zazakî mi nusnê, royê Kirmancî esto, îşte yî onca na ebe tarîxê fek ser, Dêrsim ser onca jû tertele kitabî esto, yî ke ebe şarana, şara ser o, ma û Kalan Müzik de Nilüfer Saltık ra pîya kerd hazir, arşîvê Kalan Müzik, arşîvê ma pîya, lawika ser o, yanî şara ser o ma 38 ard jan. Jû kilamê Kirmancî estê, yî kî kitabê sayîranê ma, tabî ma nustoxîna ma, tarîxê ma nustoxî çinî bî, fek ra amê, tabî cok ra zaf muhîmî çînenê. A serranê ke 94, 95 de duyê ma vêsnayî, jû Külden Evler esto, o Tirkî yo yî ser o. Jû kî onca Kirmanckî ra, Zazakî ra Emralî Yağan çarno Tirkî, îşte mi Kiltê Kowo Vînbîyayê, yanî Dağların Kayıp Anahtarı kitabı esto. Îda de kî onca nîya danoxê 38 qesî kenê. Belê, zaf zaf spas kena. Weş û war be. Tamam. Temaşekerdoxê erciyayê ma reyna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez reyna heme xebatkaranê Çarpel Medya rê û taybetî Ozan rê zaf spas kena. Şima heme temaşekerdoxan rê û heme embazanê ke bi komenteranê xo paşt da ma spas kena. Bimanên weşîye de heta bername o bîn.